Tava takua piukkunnarsarnissaat suli qanoq takornariartitsineq siuarsarniarluut. Aarhus arkitektskoole minngaanniik arkitektit pingassut suleqatigaluu imaan misissuiu. Sorl ua kissaatiiva takornarissanut on nikkumane qarnissaa taanna oqaluttuar qassasoq pingaarutillimmi taa taakkua taan ilanngulluu qanoruna oqaluttuar taanna maantikilluni paasineqarsinnaasu paasinaanneqarsinnaasu taa am paasistillat kumuuni minngaanniik pissarsiagut katersuasiu minngaan am maan massak misissuisut oqaluulluit taa isummeriartuarpugut kumuuni pilersaarutinnguatsiarmagu аққусинеқ маангаққаниллаттуссасоқ таанна илаасканглуссуу сисимиул акунган аққусинниасақ маанга аам аваннамут аам ингерлалаассасу тамааттумик пивиусунгуссаппа таа татсиппуан асвисутасията аваннаатунгаатигут асвиссуиккитаани аққусинеқ тикивиннагуннақар фиусимасоқ Tästäin isikkiviissoruissuugami äsivissuamme tuttut nuisakfieningään ni koomingan uan kengiätungään niittu, mitä val avannaatungään telukaffiit amtaakungään isiin kaksin nähtyt. Tau immaa tässä ni apuutsakkaaraan ni tau sunana takusaria tässä ni pääsistissä kassoo. Tau val tässä ngään ni äsivit onninnaqarsinnaakput kisiam äsivitsikitsinnagit ilai talokaffinnut takusaatinnaqarsinnaakput imatut inuit amerlavallaangitsukkuutaat äsivimmut ataatsikkut aqukkuminarnerussaami taakun ingerlannissaa tao imma ilai allakkoorlutik tunuatigut imma aam tuttut aggiasarfiat takusarsinnaa unna nunaqarfit qanoq nungullarnissamut nungullarnissaa allanngornissaa aam taan mianernartoruussuugami siuraasaannarsuugami taak siuqqat sermimingaanni teqqaallut maang pisartu taavalu qaava kisimi naaneqalaarami taavalu orpiaqartorsuugaluaq kaallattu taa eqqarsarpugut sapingisami takusaasut aasivittaanut iluanut angalaarnissaat pingitsoorniarsariniaru niarlu taa immaa ungataani pisuffissa liussallut arlaanni aam pingaarami ilaa ungassissuminnaani takusaasut aamma takusa katsik iluami aam qanillilluit takusinnaaniassammatsik aasiviup iluan isinnikkaluaru.